Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ma'asyiral muslimin, jamaah pengawasan sholat maghrib dulu sholat isya rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada kesempatan malam hari ini kita semua bisa berkumpul di Masjid Panjenengan yang Manglingi. Sudah lama saya tidak kesini, sekali kesini masjidnya sudah berubah. Mudah-mudahan majelis kita pada kesempatan malam hari ini, Bapak Ibu hadirin, menjadikan salah satu amal solih yang akan memperberat timbangan kita di awal hisab. Amin. Dan menyebabkan diri kita menjadi pribadi-pribadi yang senantiasa berada dalam kebaikan, diingatkan berada dalam kebenaran, dan diberikan keistiqomahan, diberikan langgeng dalam hal-hal yang baik, dipertemukan dengan orang-orang yang baik, dibiasakan dengan yang baik-baik, dan nanti insya Allah kita semua dipanggil Allah dalam kondisi yang baik, husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Shalawat dan salam Bapak Ibu kita sampaikan kepada baginda Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga salawat dan salam terlimpahkan kepada seluruh keluarga beliau, para putra-putri beliau, para ummahatul mukminin, para sahabat, sahabiyah, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan juga kepada seluruh umat Islam fi kulli makan wa fi kulli zaman. Ma'asyiral muslimin, ibu bapak rahimakumullah, menawi kula panjenengan sami dipun tangleti ditanya pilih endi, pilih pribadi yang beruntung atau pribadi yang celaka. Pasti Bapak Ibu kula panjenengan sami milih supados dados pribadi ingkang beruntung. Makanya orang itu seringnya nanya hal-hal yang sifatnya keutamaan-keutamaan, hal-hal yang sifatnya keberuntungan-keberuntungan. Hanya sedikit Bapak Ibu ingkang napa tanglet babakan hal-hal yang membuat orang itu celaka. Apa keutamaan ini ya Rasulullah? Apa keuntungan ini ya Rasulullah? Orang lebih banyak bertanya tentang keberuntungan. Padahal ma'asyiral muslimin, menawi kula panjenengan sami hanya mengenal yang beruntung-beruntung saja, tapi tidak mengenal yang bikin kita celaka, maka sesungguhnya kita tidak akan tahu hal-hal yang membuat orang itu celaka. Wong numpak mobil, kalau dia tidak tahu rambu-rambu yang membahayakan dia, maka otomatis dia tidak pernah ngerti kapan dia dalam posisi bahaya, kapan dia dalam posisi memiliki risiko untuk mendapatkan sesuatu yang buruk. Sami Bapak Ibu, sama juga orang kalau cuma dimotivasi untuk makan yang enak-enak, komen bicarane gen awake dhewe menika nek dahar sing lezat-lezat, sing daging-daging, sing empuk-empuk, sing marake ning ati niku seneng. Tapi kita tidak pernah belajar tentang hal-hal yang membahayakan dari makanan-makanan yang kita makan, maka otomatis kita akan tidak terhindar dari hal-hal yang membahayakan Bapak Ibu. Pramila wong menika ketahipun napa seimbang. Di satu sisi dia tahu mana yang baik untuk dia, tapi di sisi lain piyambakipun ugi tansah napa waspada terhadap hal-hal yang sekiranya bisa mengancam dirinya.
Ora gur sinau sing penak-penak, mboten namung sinau sing menguntungkan mawon, tapi ugi sinau babagan apa? Hal-hal yang membahayakan diri kita. Dimotivasi wong kon mangan sing enak-enak, nonton TV sing enak-enak, ora tahu ngecek kadar kesehatane, ora tahu ngecek kolesterole, mboten tahu ngecek asam urate, mboten nate ngecek gula darahe, ujug-ujug mabruk tidak bisa ditolong. Pramila kula panjenengan sami kedah ngatos-ngatos babagan gesang wonten ngalam donya, terutama ngatos-ngatos napa Bapak Ibu kaitanipun dengan surga dan neraka kita, kaitannya dengan beruntung atau tidaknya kita di dunia. Kalau seandainya kita mengimbangi apa-apa yang kita ketahui itu dengan hal-hal yang membuat kita celaka, maka insya Allah Bapak Ibu, kula panjenengan sami dengan sekuat tenaga akan mencoba menghindarinya. Nggih napa mboten? Misalnya dikasih tahu kaya sing sakniki Bapak Ibu, nggih. Kalau jenengan ajeng teng Karanganyar ditulisi, hati-hati ada pengerjaan jembatan di Juruk. Jembatan telu niku sing fungsi sakniki namung setunggal. Yang dua ditutup total karena meh diambruke diganti sing anyar. Waktunya berapa lama? Waktunya 1 tahun Bapak Ibu. Jadi mungkin ajeng teng Karanganyar dikasih kewaspadaan jangan lewat Juruk, lebih baik lewat ring road atau lewat jalan tol. Itu hanya untuk gambaran mawon. Bilih napa? Bilih menungso menika kudune nggih dikandani dalam babagan napa? Kadonya. Nek nekat wis ora apa-apa lah. Coba wae sih mbok menawa ora macet ya tenanan ya dicoba lewat Juruk padahal jam 7 esuk nggih. Akhirnya jenengan kejebak macet nganti tekan ngarep UNS. Ngarep UNS niku dumugi Kulon niku pun kena macet. Akhirnya jenengan acarane telat karena apa? Sudah diwanti-wanti jangan lewat situ tapi nekat. Niku namung gambaran sekedhik soal napa? Soal dunia. Pak, aja mangan daging akeh-akeh lho. Kolesterolnya jenengan pun 200. Ora apa-apa, sing penting atine bahagia ya. Ya kok penting atine bahagia. Lah wong kolesterol niku masalahe mboten bahagia ora bahagia kok, nggih. Masalahe asupan makanan. Ngeyel. Akhirnya napa? Kolesterolnya dhuwur, darah tinggine nggih dhuwur. Atas dhewe iki kula kepanggih salah satu kali ustaz, umure kejane pun nom. Pun nom, tesih nom. Pun kan pun tuwa pun nom, tesih nom. Tapi napa Bapak Ibu, piyambake napa? Terbiasa ludiro inggil ya, ludiro inggil niku darah tinggi ya, 200, 220, 230. Tapi terus ngisi pengajian ora digagas. Tekanan darah menika mboten digagas. Janjane awake dhewe kan nggih krasa nggih Pak. Nek tekanan darah niku mesti gulune kemeng-kemeng nggih. Kemudian gampang nesu, pengen ngletak wong wae nggih. Ternyata Bapak Ibu dia tidak memperhatikan itu. Wis dikandani nggih, tensine dhuwur tapi nekat ngisi pengajian sehari sekali. Satu hari bisa 3 kali Bapak Ibu. Akhirnya drop baru konangan kalau terjadi kerusakan pada ginjal. Jadi sekarang beliau harus cuci darah seminggu 2 kali padahal masih muda. Pramila wit menika Bapak Ibu rahimakumullah, untuk urusan kesehatan kemawon kula panjenengan sami sampun diwanti-wanti, hati-hati. Ojo seneng mangan jeroan, ojo seneng mangan sing kulit-kulit, ojo seneng ngombe sing legi-legi. Semuanya sudah dikasih tahu. Untuk apa Bapak Ibu? Agar kita menghindari celaka. Nah, untuk urusan dunia kesehatan saja orang begitu luar biasa pengen belajar. Kenapa? Untuk urusan akhirat kita tidak melakukan. Makanya pada maghrib sampai isya ini nanti Bapak Ibu kita akan sampaikan tanda-tanda orang celaka supados nopo, supados awake dhewe menika waspada. Orang yang tahu tentu beda dengan yang tidak tahu. Wong nek ngerti dalan dalane ngono kuwi akeh bolongane lho, nggih. Akeh jegluk-jeglongane. Makanya kita akan hati-hati
numpake motor hati-hati, soalnya akeh jeglongan. Tapi nek wong mboten ngerti, pendatang, mentang-mentang dhewe pendatang, motore apik, lampune padhang, ning ora apal dalan, di ngebuti tok wae, akhirnya motore kejeglong-jeglong, piyambake saged dawah. Napa kemawon Bapak Ibu? Tanda-tanda orang celaka. Syekh An-Nawawi Al-Bantani menulis dalam kitabnya tentang tanda-tanda orang celaka. Ingkang nomor setunggal inggih menika menungso ingkang merasa aman dengan dosa-dosanya. Maksudnya pripun Bapak Ibu? Orang-orang yang kemudian merasa aman, merasa sudah diampuni Allah. Sehingga apa? Orang kalau sudah merasa aman diampuni Allah, piyambakipun menapa? Dadi sembrono anggenipun melakukan dosa. Wis diampuni kok, kados nek wingi awake dhewe poso. Ada satu puasa yang kemudian kalau dijalankan, dosa-dosa kita yang telah lalu 1 tahun dan dosa-dosa kita yang akan datang 1 tahun akan diampuni Allah. Terus baru geleleng, geleleng, ayo Pak D, gawe dosa meneh, ya. Wong wis diampuni kok, ya, karo Gusti Allah. Berarti ki wis nol iki, ya. Wis dihapus. Dosa-dosa kita sudah dihapus. Akhirnya beliau piyambakipun menika dados tiyang ingkang gampangake dosa. Merasa aman dengan dosa. Ibarat kata orang sekarang Bapak Ibu, dia main film, ya. Dia pemain film, dia artis. Di dalam filmnya dia berbuat maksiat, memainkan hal-hal yang dilarang agama. Tapi kemudian dia dapat bayaran, uangnya banyak, dia langsung pergi ke Mekah, umroh. Surapopo, main film ya, dosa-dosa sithik, baru engko duwite dienggo daftar umroh. Engko ning umroh, ndonga ning raudhah, kemudian sing suwe kan diampuni dosane. Hidupnya seperti itu, dia kalkulasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kinten-kinten pripun ngoten niku Pak, nggih. Wong ngremehke dosa, dianggapnya dosa itu sesuatu yang bisa untuk main-main. Makanya kaum muslimin yang dirahmati Allah, perbedaan orang mukmin dengan orang fasik ketika melihat dosa itu pada apa? Kalau orang fasik niku Bapak Ibu melihat dosa itu dia seperti melihat lalat yang tidak akan mencederai dia, tidak mendatangkan manfaat, tidak mendatangkan madharat. Napa enten Bapak Ibu panjenengan sing teng Masjid As-Sobah niki nek mirsani lalat terus wedi, ya. Mangan ning soto, warung soto, enek laler ning dhuwur tempe tahune. Sudah langsung melayu, mumpuk Pak Di, ono laler. Mboten enten, mboten mungkin. Soalnya napa? Kalau panjenengan sami mangertos, laler itu tidak akan mendatangkan madharat. Beda nek ning nggon warung soto niku kejiglokan ular kobra. Nah, jenengan mesti langsung melayu. Orang fasik lihat dosa seperti lihat lalat. Surapopo, dosa cilik we, ora masalah, sesuk istighfar, ya. Enggak masalah, cuma kayak gini aja kok dibikin ribut, ya. Kur dosa kayak gini wae digawe ribut. Nah, ini loh Bapak Ibu rahimakumullah, efek kalau orang itu napa? Merasa aman terhadap dosa-dosanya. Tidak minta ampun kepada Allah berulang-ulang, tidak memperbarui istighfarnya, tapi napa? Merasa sudah diampuni. Wong nek merasa sudah diampuni pripun to, Pak? Akhirnya tadi sembrono, mangane ra dijaga. Pakde, hati-hati lho nek maam ning nggon Solo, enten apa to? Solo iki rada rusuh masalah kuliner. Pitik mati kemarin, tiren jek didol, nggih, wegah rugi. Sopo ngerti Pak D, tinggo mie ayam kan awake dhewe ora ngerti. Sopo ngerti didol dalam posisi tidak disembelih secara bener, ya. Panjenengan sosok mam opor ayam bagian kepala, lihat lehernya, ada yang tuh cuma disudet sidik tok, ya. Sehingga tidak terputus seluruh jalur napasnya. Hati-hati loh, pun dikandani jane. Jawabane napa? Ngono iki rasa digawe angel. Sing penting bismillah lah halal, nggih. Sing penting bismillah lah halal, ya. Orangnya itu napa? Meremehkan. Meremehkan sesuatu yang kemudian bisa saja menjerumuskan dia kepada kecelakaan.
Ade jenengan dados bendahara masjid niku kabeh dicatet lho, nggih. Metu tuku paku sijidil niku nggih tetep dicatet. Alah Gusti Allah Maha Pengampun. Nek aku misale nglirwake gur 1000 mosok ya arep dituntut. Lho. Niki lho Bapak Ibu rahimakumullah. Perbedaan orang fasik dengan orang mukmin. Orang fasik menika menawi nonton dosa, melihat dosa itu sebagai sesuatu yang kecil, ya. Ora ning efek, ya. Ora masalah. Wis rasa digawe masalah, nggih. Nyambut gawe, nggih. Jenengan ra kerja, tapi diparani kalih rencange, "Ya Pakde, bagianmu." Bagian apa? Wis pokoke bagianmu tamponan wae. Lah aku ora melu kerja kok, ya. Oleh duit iki piye? Ya, kowe kan tanda tangan. Oh iya, berarti aku tanda tangan oleh, nggih. Duit-duit ingkang model ngoten iki lho, nggih. Terus awake dhewe ngomong apa? Sapa pola, nek tak sedekahke ning asobah, tak insyaallah wis diampuni, nggih. Orang gampang ke Bapak Ibu, ya. Merasa apa? Itu bukan sesuatu yang besar, ya. Merasa itu sebagai sesuatu yang ringan. Padahal orang beriman itu Bapak Ibu, kalau melihat dosa, dia seperti melihat gunung yang banyak sekali batu-batu besar yang suatu saat bisa menimpa dirinya. Jenengan nek lewat Sarangan Pak nggih, keng Boyolali mriki Banyudono meh piknik ning Sarangan. Ngliwati dalan anyar, akeh tulisan rambu-rambu, awas longsor, awas longsor, awas longsor. Pasti kita otomatis efeknya niku napa? Mulati dhuwur ndi to sing longsor. Waduh, lah kaya ngono ya medeni tenan nek longsor. Akhirnya kalau panjenengan sami napa? Ngatos-ngatos, hati-hati jalannya, kalau perlu dipercepat mobilnya. Orang mukmin melihat dosa bukan pada soal dosanya, bukan pada soal gede apa cilike. Dosa cilik ya bukan soal itunya, tapi apa? Kepada siapa dia berdosa. Ya. Pramila ma'asal muslimin, monggo Bapak Ibu, menawi kalau panjenengan sami mboten kepengin dados tiyang ingkang celaka, ya, tidak mau jadi pribadi yang celaka, berhati-hatilah terhadap dosa. Dan kemudian perbaruilah istighfarnya, senantiasa beristighfar. Timbangnya teng mobil niku nyetel lagu dibanding-bandingke, saing-saingke, mending niku napa? Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Kita biasakan mulut kita ini minta ampun kepada Allah, karena kita tidak tahu Bapak Ibu dari kalimat istighfar yang mana kita akan diampuni dosa-dosanya. Lah kok awake dhewe wis kemaki merasa sudah diampuni, ya. Nek misalnya awake dhewe menika kersa wani punya nyali Bapak Ibu, monggo pendak dina niku diitung. Amale awake dhewe sepira? Nggih, tangi turu ngopo wae, tindak subuh, bar salat subuh ngopo, kemudian makarya tenggen gawean niku napa kemawon, ketemu sapa wae, berbuat dolim apa saja, dihitung. Maka kelak kita akan menemukan bahwa ternyata amal kita itu tidak seberapa. Jumatan dek wau jenengan betul duit napa mboten Pak? Nek betul duit dilebokke teng kotak infak pinten? Nggih. Dompete dibuka akeh Soekarno Hatta, abang-abang, nggih, jejer-jejer meskipun tanggal tua, tapi jenengan pasokan aman, nggih. Enten geng 50.000 barang biru-biru, enten sing 10.000 ungu-ungu, nggih. Enten sing 20 ijo-ijo, nggih. Enten sing 5.000 warnane kuning, nggih. Tapi enten sing pati murah bawa golok. Ternyata sing dipilih pati murah bawa golok, nggih. 1.000 rupiah wae wong yogur Jumatan, ya. Pramila awit menika ma'asal muslimin, tanda orang celaka pertama adalah merasa aman dari dosa-dosa, merasa diampuni Allah, sehingga piyambakipun sembrono anggenipun berbuat dosa. Makanya kaum muslimin rahimakumullah, monggo awake dhewe menghindarinya dengan cara apa? Memperbarui istighfar kita. Pernah ada kisah Bapak Ibu, seorang Syekh Imam Ahmad bin Hambal bercerita pada suatu hari beliau ingin datang ke sebuah kampung. Di kampung itu beliau tidak ada niat apa-apa, nggih ngajar ya ora, nggih bisnis nggih mboten, dagang juga tidak. Tapi kok atine niki pengen pergi ke kampung tersebut, akhirnya sholat teng masjid
kemudian ingin bermalam di masjidnya, diusir sama markotnya. Nyun sewu Pak, mboten angsal tilem teng mriki. Meskipun beliau itu pakar hadis, ulama terkenal, tapi karena zaman itu tidak ada media sosial, akhirnya belum banyak yang kenal. Akhirnya pun Imam Ahmad menika medal saking masjid. Kepanggih kali bapak-bapak ditangleti, panjenengan badhe tindak pundi? Nyun sewu Pak, kula badhe tindak pados penginapan, soalnya nginep teng masjid mriki mboten angsal. Pun boten sah nginep teng pundi-pundi, jenengan nginep teng griya kula mawon. Akhirnya nginep Bapak Ibu di rumah Bapak itu. Sebelum tidur, Imam Ahmad melihat ada pemandangan yang unik. Ternyata Bapak ini adalah seorang pembuat roti. Ketika dia membuat roti, gawe adonan, mulutnya Bapak ini tidak pernah berhenti dari istighfar. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Imam Ahmad lajeng tertarik untuk mendatanginya, lalu ditanya, Bapak nyuwun sewu nggih, jenengan istighfar kados mekaten ngeten iki sejak kapan? Lalu bapaknya ini menjawab, saya istighfar seperti ini Bapak sejak 25 tahun yang lalu. Kula mendak dina istighfar setiap saat, setiap waktu. Lalu ditanya lagi, apa hasil dari istighfar panjenengan? Yang tiap hari panjenengan istighfar menika hasilnya napa? Jawabannya pun napa Bapak Ibu? Masya Allah, gara-gara saya istighfar terus, hampir semua doa saya itu dikabulkan Allah. Hampir hampir semua doa saya dikabulkan Allah. Hanya satu saja yang belum dikabulkan Allah, kata dia. Napa Pak? Donga sing dereng dikabulke Gusti Allah. Imam Ahmad bertanya. Lalu Bapak itu menjawab, saya berdoa minta dipertemukan dengan seorang ulama bernama Imam Ahmad bin Hanbal. Sampai malam ini belum dikabulkan sama Allah. Imam Ahmad langsung nangis. Kemudian beliau bercerita, Pak, jenengan ngertos kemboten, saya dari rumah menuju kampung jenengan itu nggak ada niat apa-apa, tapi hati kula niku pengen mriki. Ternyata ini adalah cara Allah Subhanahu wa taala untuk mengabulkan doa panjenengan. Niki Pak, kula Imam Ahmad bin Hanbal. Masya Allah Bapak Ibu, ternyata kalau kita ini memperbarui istighfar terus, istighfar ora gurnek ngantuk ya, angop ya. Istighfar mboten namung kuncine keri, astagfirullah. Lah kok kuncine keri pito Bu? Ya. Tapi istighfarnya itu terus Pak. Nitih mobil, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nitih motor, ya. Meh ditabrak ibu-ibu, astagfirullah. Piye to Bu? Ora ngerti dalan apa piye? Kita istighfar terus Bapak Ibu. Makanya nomor satu, tanda orang celaka itu suka meremehkan dosa. Kalau hari ini Bapak Ibu, kita adalah bagian dari itu. Selama ini niku wonge ceroboh, sembrono. Jane yo ngerti tapi ngeyel, okay. Ngeyel dalam melakukan kedoliman. Sebenarnya tahu, misalnya jenengan diutang, sinten Pak sing boten diutang. Jenengan diutang karo koncone, wah pas nyilih utangnya nanti membik-membik, nggih. Aku utang ngono bro, susah arep bayar sekolah aku ora didit, sak yuta wis. Arep dibayar kapan Kang? Ya sasi ngarep tak bayar. Tenan lho iki, soalnya ditku ya cepet. Yo sasi ngarep tak bayar. Dikeki sak yuta. Wah, kaya nemu duit Bapak Ibu, nggih. Suwenenge ra karu-karuan. Akhire napa? Duwe duit sak yuta ya ditagih pas bulan depannya. Piye Kang, sito mbok bayar apa ora? Engko sik ya. Cek tak nggo duwite yo, nggih. Sebenarnya kita bisa membayarnya, tapi kita menunda-nunda pembayarannya. Maka kalau kita modelnya adalah manusia seperti ini, kalau panjenengan sami kedah napa? Banyak-banyak istighfar, memperbarui istighfar kita.
Nomor kali Bapak Ibu. Ini pengajian ini dan backsone, backsone ujian. Masjid jenengan ini dure, dereng diparingi peredam soalnya, jadi suaranya buanter. Tapi mboten napa-napa. Lika-liku perjuangan ini ngene iki Pak. Yang kedua, Bapak Ibu, tanda orang celaka adalah apa? Orang yang suka ngitung-ngitung kebaikannya. Ya. Jadi kalau yang pertama tadi merasa aman dengan dosa, yang kedua kata Syekh An-Nawawi Al-Bantani adalah orang yang suka ngitung-ngitung kebaikannya itu dihitung. Masjid As-Sobah iki deloken suame apik ngene iki nganti ngentekke duit sampai hampir 1M, 1 M lebih. Sopo ya sing ngurus masjid iki nek dudu aku ya. Yang ngomong kepada semua jamaah kayak deloken kayak anak sekolah kayak TK muridnya akeh sing daftar nganti inden-inden ya sing bangun sopo lah sinten Pak D ya aku ya. Aku ingat mbok ya kan. Jadi pribadi yang menyebut-nyebut kebaikannya ya. Setiap orang dikasih tahu, setiap orang dipameri dengan kebaikan-kebaikan. Makanya mahasiswa muslimin sampun ya. Kalau panjenengan sami sing penting napa Pak? Sing penting amal soleh saake-ake. Ada peluang amal soleh, ambil. Ada peluang amal soleh, ambil. Ada kesempatan untuk berbuat baik, ambil. Dan gak perlu nopo kita yang menghitungnya. Biarlah malaikat yang mencatatnya, biarlah Allah yang memberikan pahalanya. Kita gak perlu ikut-ikutan mencatatnya. Karena nopo Bapak Ibu, menawi sifatnya tadi diterus-terus ke, seseorang akan menjadi pribadi yang takabur, ya. Dados wong ingkang sombong. Lajeng nek wis sombong, terus napa? Menolak kebenaran. Kalau sudah menolak kebenaran, meremehkan yang lain. Wah, aku nek sedekah ya ora gor 10.000, 100.000 lho, Bro. Ya. Aku nek sedekah ya langsung 100 juta, ya. Aslinya nek misalnya sedekah 100 juta itu betul dia lakukan dan dia diem, itu akan membuat dia menjadi pribadi ingkang napa Pak? Tawadhu. Ya. Tapi nek awake dhewe niki senengane menyebut-nyebut kebaikan-kebaikan kita, memamer-mamerkan aktivitas kita, maka khawatirnya Bapak Ibu, kalau panjenengan sami dados tiyang ingkang napa? Kiber, memiliki jiwa-jiwa sombong. Lah Ustaz, kalau misalnya niatnya siar gimana? Lah niki benten. Menawi kalau panjenengan sami niatnya siar, misalnya pamriki enten acara penggalangan dana, jenengan nyeluk ustad, ngundang ustad ingkang kondang saka Palestina, napa mungkin saka Mesir. Syekh pamriki nggih. Bludak-bludak nanti tekan jopo, dhuwur kebak, ngisor kebak. Terus enten penggalangan dana. Bapak Ibu, siapa yang mau membeli surban saya misalnya, saya buka angka 1 juta, siapa yang mau? Kok hadir ini meneng baik, ra nek sing nyaut, ya. Malah krungu swara jangkrik, krik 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 krik, ya. Sak itu ora nek sing nyaut iki, nggak ada ini Bapak Ibu 1 juta, nanti uangnya langsung kita kasihkan Asoba. 1 juta ada, nggak ada yang nyaut Bapak Ibu. Yang buri-buri ada Pak Bu di luar, nggak ada. Ibu-ibu di atas nggak ada. Jenengan, aku ini saya Pak 1 juta, ya. Bukan niatnya untuk memamer-mamerkan, tapi niatnya untuk apa? Mancing. Ternyata jajaran jenengan, bapak iki nyambut gawe ini ora patek tenanan, tapi wani sak yuta. Aku sing pegawe, ya, gajiku 12 juta, mosok kalah karo dhek, ya. Bu, ada bapak-bapak ini Bu 1 juta, ya.
Beliau bla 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 segala macam, profesinya ini, berani 1 juta. Ada bapak-bapak yang mau di atas 1 juta, saya buka 1,5 juta. Ada? Lah bapak-bapak sing kesinggung niku wau, saya Pak 1,5 juta. Wah, naik, surbane dadi 1,5 juta. Ibu-ibu nggih ngoten. Saya 2 juta. Wah, ibu-ibu ketoke mbok-mbok ra ndek dhuwit tapi wani 2 juta. Jejere niku nganggo mas-masan komplit, Pak. Cincine yo enek, gelange yo enek, anting-antinge yo enek, kalunge yo enek. Tersinggung. Wah, mbok iki ketoke penampilane ra ndedit tapi wani tuku surban saya 2 juta. Aku tak melu-melu kula 3 juta Pak. Masya Allah. Baik Bapak Ibu, sorbannya saya berikan kepada ibu yang berani 3 juta. 3 juta masuk kepada kas panjenengan, bisa untuk menyelesaikan renovasi masjid. Itu namanya apa Pak? Menunjukkan syiar. Kalau seperti itu tidak ada masalah. Tapi nek awake dhewe ra nek obrolan napa-napa, podo-podo rondo neng pos rondo ujug-ujug cerita. Nah, niki agak berbahaya Bapak Ibu. Khawatirnya apa? Amal-amal kita menjadi pribadi-pribadi yang bangkrut. Nabi pernah ngendika, nanti di akhirat ada orang-orang yang bangkrut, muflis. Siapa itu ya Rasulullah? Yakni orang-orang yang ketika meninggal dia membawa amal soleh banyak sekali. Amal sholat, amal baca Quran, amal sedekah, amal umroh, amal haji. Tapi ketika di hari akhirat banyak orang datang kepada dia meminta keadilan. Pak, ndek benteng donya jenengan pun nate ndolimi kula, Pak. Jenengan niku nek ngumbahi mobil mesti banyune niku mlebu teng omah kula. Nggih, soalé ra ndek kalen tapi ngumbah mobil. Kula nyuwun keadilan. Akhirnya napa? Kalane digeke wong niki. Enten wong mara melih, Pak, jenengan biyen ndolimi kula. Jenengan ngingu pitik tapi ra dilebokke kandang. Wah, akhirnya ngger nelek ning omahku kabeh. Pendak esuk aku ndadak nimpali telek pitikmu, Pak. Nggih. Kula nyuwun keadilan, nggih. Dikei pahala. Ternyata sing ngantri niku, keh banget, Pak. Ngumpuli antri tuku pertalite. Nggih. Duwowo banget, nggih. Pahalane niku digeke wong-wong kedoliman-kedoliman dia dibayar, pahalanya habis. Tapi orang masih berbondong-bondong minta keadilan. Pakde, jenengan riyen dadi takmir, wah ngger ngomong ning jamaah nyelekite ra karo-karuan. Nggih. Kula wis tau nganggo sarung dilokke, sarung ngepir-ngepir kaya ngono. Nggih. Wah, tak tuntut niki omongane jenengan, ya. Akhirnya Pak, pahalanya sudah habis, enggak ada pahala. Lah pripun niki Mas? Kula pun ra ndek pahala. Nggih nek ngoten dosa kula mangpek. Dia dikasih dosa. Dikasih dosa sampai orang ini tenggelam dalam dosa-dosa orang yang pernah dia dolimi. Makanya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pun awake dhewe niku fokusnya pada amal. Kira-kira tangan niki saged berbuat apa untuk Islam? Kira-kira tutuk niki saged berbuat apa untuk Islam? Kira-kira duwite awake dhewe sing dilumpukke esuk awan sore bengi bisa enggak menika dados kendaraan menuju surga? Banyak loh Bapak Ibu, orang nglumpukke dunya tapi ternyata malah nanti di akhirat harta itu menjadi ular yang besar, ya. Menjadi ular yang besar yang kemudian melilit lehernya sehingga menyebabkan dia masuk neraka. Nomor 3, Bapak Ibu, apa tanda-tanda orang yang celaka? Kata Syekh An-Nawawi Al-Bantani adalah orang-orang yang kalau melihat dunia sukanya melihat yang lebih tinggi. Akhirnya nopo? Akhirnya dia menjadi pribadi yang tidak pernah bisa bersyukur. Wis di motor, tonggone tuku NMAX, anyir gris.
Ya Allah, sing dongoe aku lho, sing dikei malah dhek. Ya. Soalnya nopo Pak, kadang-kadang Allah menika ngerti awake dhewe. Duwe Supra wae, ya. Numpake niku napa? Pupune dilempit, ya. Nek numpak Supra, pupune dilempit ning ngarep niku. Tawaduk, ya. Kabeh diluroi, monggo Pak D, monggo Mbok D, tindak pundi Mas? Teng pasar Pak D. Yareng duwe Nmax sikile begagah, nggih. Nyampluki kiwa tengen. Makanya sama Allah enggak dikasih Nmax. Soalnya apa? Nek dikasih Nmax terus tadi kemaki. Kita enggak pernah apa Bapak Ibu. Kalau sukanya lihat yang di atas terus, nanti kita enggak bisa bersyukur. Kita akan jadi kufur nikmat. Nggih. Ibu-ibu jane karo bojone nggih pun dikeki nafkah. Nyo, iki gajiku kawonen kabeh dienggo blonjo sembako karo sebagian nggo awakmu. Tapi tontonane TV napa Pak? Infotainment, selebriti. Raffi Ahmad kalih Nagita Slavina. Beritane Nagita Slavina membelikan popok untuk bayinya, satu popok harganya 3 juta. Wah, ya. Istri kita lihat berita kayak gitu Pak, ya. Ya Allah bibi, Nagita Slavina gitu loh, tuku popok siji 3 juta. Ya. Popok awake dhewe iki bekas kabeh, ya. Bekas kok ngene sedulure. Ya. Akhirnya napa grantes dhewe. Aku memang ning donya ora beruntung kok oleh bojo ora iso golek duit, di sini gur kei lungsuran tok. Akhirnya napa? Atine menika panas. Lah ibu-ibu kei di 3 yuta, Pak. Iso dodolan popok, nggih. Kulaan popok. 3 yuta gur oleh sak popok. Makanya kalau kita lihat orang yang di atas kita terus, ya nggak pernah bisa syukur Pak. Tontonannya TV, mangan sing enak-enak, kepiting, loro, wah murah guys, cuma 150.000, sak piring 150.000. Awalnya dewi 150.000, jangan bobor itu sesasi Pak. Wakai duduwe wae. Pramila masuk muslimin. Orang celaka itu kalau apa? Suka ngelihat yang di atas untuk urusan dunia. Akhirnya nggak pernah bisa bersyukur. Wis dhe gawean kepengin koncone. Penak ya, kowe iki gaweanmu gur ngono-ngono tok oleh duit, tengah-tengok tok oleh duit. Aku dadak kerja bola-bali, awan esuk sore bengi kerja kaya ngene, ya. Tak rewangi kaya ngene duwite gur semene. Kowe gur tengok-tengok tok duitmu semono. Semua orang itu ada rezekinya masing-masing Bapak Ibu. Maka gambarannya kados nika lho Bapak Ibu. Jenengan tumbas sedan, Pak. Regane 50 juta. Tumbas sedan rego 50 juta, mandeg nang lampu merah. Jejeri karo Pajero. Pajero putih, buane karo lawange jenengane gedhe bane. Terus bojone jenengan ngendika, "Pak, kapan kowe nukokke kaya ngono kuwi?" Mbok iki wae to Bu, sedane awake dhewe alhamdulillah lho, udan ra kudanan, panas ra kepanasen. Yo penak kuwi no Pak, gagah gedhe. Nek dibel ngono karuane ora minggir wong gedhe. Awake dhewe yo dibel langsung mlipir nganti kejebur kalen. Sing Pajero niku mulati jejere Pak, sing regane luwih larang, Lamborghini, nggih. Sing nek buka lawange munggah ngono. Wes. Jadi kan duwe Lamborghini malah kecantol garasi Pak, ya. Lawange munggah. Ternyata nopo Bapak Ibu? Mobilnya jenengan iku diulati kali jejere jenengan sing numpake Honda Grand. Bapak Ibu main jagong. Pak, mbok tuku sedan kaya bapak iki lho, penak nek jagong iku aku ra ngene iki, ya. Wis dandan ayu, udan kena mantol apek, ya. Motore jenengan niku diulati karo sing numpak pit ontel. Jenengan penak lho Bu, gari lu nggo sedel wis tekan gone. Aku dadak genjot, ya. Nganti kentolku kaya pupu, ya.
Sing numpak pit ontel niku diulati kali sing mlaku. Penak lho Dik, jenengan numpak pit ontel ya. Gur ngono tok glondor ya. Aku numpake swalo ganti sandalku tipis ya. Sing mlaku diulati kali sing numpak kursi roda. Penak kowe no Mas, iso mlaku. Enek kalen mlumpat ya. Aku enek kalen puter balik. Sing nganggo kursi roda diulati kali pasien stroke lantai 3 rumah sakit. Penak jenengan Mas, iso kursi roda kena matahari, iso nyopo wong kiwa tengen. Aku pedak dina gur ngulati internet karo infus. Mulane Bapak Ibu, kalau untuk urusan dunia kita pengen nggak celaka, lihatlah kepada yang lebih rendah. Alhamdulillah cik di omah. Teng jopo niku kathah le Pak, Bapak Ibu sing nang di omah. Turune ning emperan-emperan tuku. Alhamdulillah awake dhewe cek iso mulih. Mulih ning ndi? Oh, di omah ya. Nek kita ngomahe niku koyok ngopo, tapi itu rumah kita. Banyak yang enggak punya rumah. Mlaku-mlaku tok arep ning ndi Pak? Pokoke sak keseli, aku mlaku. Alhamdulillah awake dhewe cek duwe tujuan. Arep ning kantor, arep ning pasar, arep ning teng pundi ki mawon awake dhewe wis ada tujuan. Yang keempat Bapak Ibu adalah dalam urusan-urusan akhirat, orang-orang celaka itu sukanya melihat kepada yang lebih rendah. Dileke boleh salate ora Jumatan tok, salat ning asobah Jumatan tok. Jawabe apa? Iya cek mending aku lho, cek gelem Jumatan. Tonggoku ke jenenge Muhammad, salate gur riyo ya. Aku cek mending gelem Jumatan. Ra ketangku aku teko mlebu ndonga bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Soalnya khotibe penak tenan Pak. Napa mulai ngene jenengan sone menggelegar ngene niki nggih. Wah, penak banget karpete yo empuk, liar-liar kena kipas angin nggih. Makanya kalau nggak pengen celaka Bapak Ibu, lihatlah dalam urusan-urusan akhirat, lihat kepada sosok yang lebih tinggi. Okay. Agar nopo? Kalau panjenengan sami terinspirasi, ya Allah, ya. Kados Dewi ini jenengan mirsani video teng WA mboten. Enten wong ra ndek tangan ra ndek sikil, Pak. Tapi mlebu masjid. Untuk sholat niku piyambake dari pintu masuk sampai soft niku kedah napa? Glundung, nggih. Glundung nih, glundung karena nggak punya tangan, nggak punya kaki. Hanya untuk pengen sholat jamaah. Masya Allah. Awake dhewe di tangan di sikil sok-sok arep ning masjid e abot. Ning Gunung Lawu Parani, Semeru Merbabu, gunung aku daki, lautan aku seberangi, masjid aku lewati, ya kan? Sikile kaya ana cor-corane niku Pak ya. Dadi asline niku mboten omahe sing adoh, tapi atine sing adoh kali Gusti Allah. Pramila Bapak Ibu, moga kula panjenengan sami ngedohi Bapak Ibu tanda-tanda orang celaka ingkang sudah kita bahas tadi. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan kepada kita semua untuk nopo? Untuk melihat orang untuk urusan akhirat itu lihat yang tinggi-tinggi ya, para nabi, para solihin, para solihat ya. Untuk urusan dunia cari sebanyak-banyaknya, tapi cukup di tangan saja, jangan sampai masuk ke dalam hati. Dan dalam urusan mencari amal soleh, sing penting ngamal saake-akei, wis rasah melu-melu, nyatet ikhlas keke mawon untuk Allah. Dan untuk masalah dosa, mari kita senantiasa minta ampun kepada Allah. Ada seorang ulama Pak, nek enten tamu esuk-esuk mesti karpet ini ku teles. Karpet ruang tamu nih boleh, mesti teles. Terus tamu nih tekok kali budak ini, Mas, iki kok aku angger rene esuk-esuk. Karpetnya kok mesti teles kebes niku apa ndek ingi udian? Apa atap omahmu bocor? Mboten niki, Pak. Lah kok mesti angger rene esuk-esuk karpetmu mesti kebrok. Inilah kondisi karpet di rumah kami setelah dipakai sholat malam oleh beliau. Saking beliau itu menyesali dosa-dosanya, kalau nangis itu sampai karpet ini teles kebes.
Masya Allah Bapak Ibu. Semoga yang sedikit ini Bapak Ibu bisa memberikan kepada kita semangat untuk menjadi orang yang lebih baik dan menjadi orang yang senantiasa bersyukur terhadap apa yang telah Allah berikan kepada kita. Demikian dari saya, nyuwun pangapunten menawi wonten lepat klenta-klentu anggenipun matur. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.